24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. The best artists in the world, the best programs in Aruba, and all the best hits from today and yesterday. All in one place. 89.9 FM. Breaking news, Aruba. We have confirmed the rumors. Crown Pest Control has officially launched an all out offensive. The war on termites has begun. It is now a no fly zone. What becomes of the situation? Total victory for your home. Crown Pest Control NV, Aruba's defense starts now. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon number uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Feliz merdia y bon bini na 90 grado bo kompas den noticia. Awe nos ta 8 di april. Agradeciendo bo pa teikinan ku nos na 90 grado pa dona bo tur informacion nan mas updated internacional y local. Ami ta Jenny Ray Dirks y ataki nos titular nan pa awe. Y nos lo tin dos noticia di suceso. Primeramente nos lo papia tocante un turista americano cu a fallece despues di a haña problema den lama na Mangel Halto. Y tambe boto y bultonan di droga a keda localisa den area di Colony. Y tambe renovacion di De Vuist ta duna bida nobo na e bario y su comunidad. Y alivio fiscal impuesto baha di 10% pa 0%. Y mas cu claro nos lo papia di noticianan internacional, entre otro cu Merca, Iran y Israel a bay di acuerdo pa un paro di fuego di dos siman. Y tambe gruponan indigena ta marcha na Brasilia contra violacion di derechonan di tera. Y na final nos lo comparti cu boso noticia educativo y positivo. Y awe nos lo papia tocante medio social cu ta perde su brio na Reino Uni. Laga nos cuminsa cu e prome noticia. Y djamars mainta pa diesunor y diesun central di polis ta wòrdu notifiká dor di AC ku un persona maskulino lo mester a haña problema den laman na Mangel Halto y no ta reakshonando. Central di polis ta despachá patruya di polis na e sitio di e susedido y na yegada polis por a comprende cu un pareha americano lo tabata snorkel y na dado momento e señora a ripara cu su casá no tabata reaccionando. Di biahe ta bati alarma y esnan cu tabata riba kayak den cercania a yuda trece e persona na canto. Na canto a cuminsa cu CPR door di esnan cu a wak e situacion. Ambulans a presenta y sigui cu esaki y haci nan maximo esfuerzo, pero lamentablemente no por a haci nada mas pa e turista. Dòkter Voskuil ta constata morto di e turista masculino di nacionalidad Mericano di 56 aña di edad. Slachtofferhulp a presenta tambe n'e sitio pa asina yuda y guia e famia den e momentonan dificil aki. Y tambe djamars, mas o menos seis or, Central di Polis ta wòrdu notifiká ku pariba di anker na Colony a topa ku un boto y lokual ta parse di ta bultonan di droga na e kosta. Mesora a despachá e unidatnan di San Nicolas huntu ku Departamento di Krimen Organisá pa e sitio. Y na yegada di polis a topa cu un boto cu un motor, ademas a localisa varios bulto di droga, tambe substancianan ilicito, tambe paketenan los plama na e sitio. E boto como tambe droganan y articulonan a keda confisca pa e departamento concerni y e caso ta den pleno investigacion. No ta descarta cu lo tin detencion relaciona cu e caso aki. Cuerpo Policial ta haci un yamada Na comunidad cu si tin cualkier informacion por yama na e tiplijn di polis di 11141. Bo lo keda anonimo. De otro noticia, cu inicio di trabounan den bario di De Vuist, Gobierno di Aruba y FCCA ta pone un paso concreto den direccion di renovacion y fortalecimiento di comunidad cu enfoke no solamente riba infrastructura, pero riba calidad di bida di su residentenan. Julie Wever, director di FCCA ta elabora. Mi ke para ketu un rato riba e meta ku nos tin pa renobá e barionan di FCCA. Dus nos ta bezig kaba ku nos strategia ku nos kier drecha tur e barionan, bishitá tur nos barionan di nobo pa nos por drecha di pafó bai paden. Dus nos a kuminsá e aña aki bijvoorbeeld nos tabata tin Mabon ku nos a kaba di drecha, Mabon Heuvel, ku nos a drecha ful su gevel pafó, kambia bentana, drecha tur e struktura rònt di djele i tambe nos ta bezig ku e landscaping rònt di djele. Al momento nos a inicia un par un luna pasa cu e proyecto na De Vuist, caminda tambe nos ta bay renoba 40 cas cu nos ta bay renoba tur e gevel, nos ta cambia tur bentana, nos ta cambia tur e portanan, tur e omheiningnan ta wordo drecha. Dus asina ki nos a bin pa bishita manera ku nos a bisa i nos ta kumpli tambe pa bishita kada un di nos barionan pa nos por renobá esaki pa nos por biba un bida di kalidat. Esaki nos ta hasiendo ku kolaborashon di nos gobièrnu. ku tambe tin esaki den nan strategia i meta. Anto e bario di De Vuist ta un kombinashon kaminda ku nos a kuminsá pa drecha e gevelnan i gobièrnu ta bai duna nan begroting pa drecha ful e infrastruktura den De Vuist kaminda ku nos ta bai renobá e infrastruktura, nos ta bai pone rekreatie. Elementonan, nos ta bai pone kaminda pafó tambe, ta bai bin ful un walkway pa kana, pero nos ta bezig tur kaminda asina. Dus nos ke gradisí tambe na gobièrnu e kolaborashon i e dedikashon na FCCA, e ta hopi apresiá pasobra nos mester ta traha hunto. Pa nos esei ta importante pasobra FCCA su partner stratégiko ta gobièrnu, anto ta hunto nos por logra. Manera ku nos ta bisa semper, nos so nos no por logra, dus ta huntu nos tin ku hasi esaki. Masha danki pa e kolaborashon aki. Minister di Infrastructura, René Herdé tambe tabata presente y ta indica cu den pasado e tabata e persona cu tabata campaña y skirbi tur loke cu e bario tabata tin mester. Awe e mes ta Minister di Infrastructura y e ta minister cu lo mester ehecuta e trabounan cu tin. Laga nos scucha. Laga mi duna un toke personal na e renovacion di De Vuist. Ta worde mi tata conta Marushka cu hopi aña pasa mi tata campaña den e bario aki y ami ta esun cu tata scribi e cartanan di protesta na FCCA pa drecha kosnan ku no tabata bon. Awor mi a wòrdu desenmaskará ta mi. Pero awor bida ta straño. Nan a yama mi fei penshon pa enkargá spesífikamente ku infrastruktura i loke nos a pidi, loke nos a palabrá den e bario aki, awor nos ta bai hasié tambe. Nos ta bai renobá e bario den tur su aspektonan físiko i tambe bida soshal den e bario aki. Por ehèmpel, e gazebo ku mi ta kòrda nos mes a yuda drech'é vários biaha, nos ta bai hasié pasobra loke nos kier ta loke señora Julie a bisa, un kalidat di bida mihó. Pa tur nos hendenan den tur nos barionan. Pabien na FCCA, pabien na Minister President, danki pa e oportunidad y ban haci. Cuminsa cu De Vuist y sigui hopi otro caminda. E proyekto aki ta enfoká riba renobashon di kasnan, mehorashon di entorno i kreashon di espasionan rekreativo ta bai den man den man ku bienestar sosial. Prome Minister Mike Eman tambe a hiba palabra i elaborá. Un compromiso cu RCCA y Gobierno di Aruba a haci cu nos lo pasa bario pa bario pa haci un diferencia pa nos barionan. Caminda cu e casnan ta den un estado di deterioro ta bay drecha e casnan, drechanan di pafo, e fachada, drechanan di paden, pero tambe e infrastructura. Spesífikamente pa De Vuist nos tin aloká 3.5 mion florin pa drecha tur e infrastruktura rònt di De Vuist ku ta bai inkluí kaminda pa kana, ta bai inkluí kaminda di rekreashon pa nos muchanan, ta bai inkluí gazebo kaminda ku bisiñanan por bini huntu. Y esaki ta forma parti di un vision mas grandi entre gobierno cu FCCA pa nos pasa bario pa bario. Na e momentonan aki a termina cu e renovacion y e mantencion grandi di e bario di Mabon. y awor ta sigui cu De Vuist. Nos tin tambe un proyecto grandi na Bushiri cu asina cu e fondo di inversion pasa lo tin un renovacion grandi di infrastructura na Bushiri, tambe un colaboracion entre Gobierno di Aruba y RCCA. E pensamento ta uno mas amplio, e ta e calidad di bida di nos hendenan. Den e barionan aki nos tin hopi pensionado y den e prioridadnan cu gobierno a pone nos a aumenta e pension di nos grandinan na inicio di gobernacion, specificamente dia 28 di maart, prome dia di gobernacion, cu 250 florin y na december nos a aumente cu otro 250 florin. ku ta hasi ku kada penshonado soltero a bai dilanti ku 500 florin i kada penshonado pareha a bai dilanti ku 1000 florin ku nos a konsiderá importante. Banda di esei nos a eliminá e prima di azv di 5% ku tur penshonado ku ta bou di 30.000 florin di entrada anual ta paga pa asina tambe Crea mas spacio, especialmente den e barionan aki tin hopi hende grandi ta biba, tin necesidadnan grandi, tin hopi speransa cu cosnan por wordo mehora y nos ke traduci e speransa aki den hechonan directo. Y e reduccion di inkomstenbelasting y loonbelasting for di 10% pa cero A trece un alivio directo pa e pueblo. Segun directora di DIM, Luann Gomez-Pieters, e caida den entrada fiscal tabata mayormente den loonbelasting, algo cu ya tabata spera despues di e cambio di tarifa introduci pa e ex-minister Xiomara Maduro. E úniko impuesto bo por bisa ku a konosé, tin un par ku a konosé un kaida den e den totalidat, ta loonbelasting, pero esei nos a expect mirando ku A bin un kambio den e tasanan entrante un di januari bin bin sinku. Ja si bo ta kòrda e tempu einan tabata e voormalig minister van Financiën señora Xiomara Maduro ku a hasi un ahuste entrante un di januari bin bin sinku na e promé tasa di impuesto di inkomstenbelasting en loonbelasting a bai di dies prosènt a bira sero. Dus nos a tene kuenta ku e kalkulo einan mirando ku Den su totalidat pa loonbelasting den 2025 lo tin ménos entrada dor ku bo tasanan tambe ta baha. Pero no opstante esei nos ta wak ku a kumpli ku e e target di begroting. Ke men nos a ferwagt ku e ta bira ménos pero nos a begroot tambe ménos mirando ku a hasi e kalkulo ora ku nos a drenta e aña a bolter. Overdrachtsbelasting tambe a konosé un kaida, pero overdrachtsbelasting ta mará na e kantidat di transakshon. Ke men nos ta mira ku ta tin un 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 avanse grandi den transakshon. Hopi hende ta kumprando e propiedatnan kinan na Aruba ku no ta bibando na Aruba. Kiko ta bai resta e ora pa nos lokalnan? Nos a mira ku ta tin ègt un boom den den e transakshonnan i overdrachtsbelasting naturalmente ta ta subi. I nos a kuminsá wak ku esaki kuminsá nivelá. Dus no ta no tin asina mas transakshon kompará ku e aña anterior. Entrada di winstbelasting a subi significativamente cu un aumento di 38.3 miyon florin compara cu aña pasa, reflehando un crecimento den actividad economico. Sin embargo, e fuente mas grandi di entrada pa Departamento di Impuesto ta keda BBO, BAZV y BAVP, cu ta sigui domina e ingreso di Gobierno di Aruba. E sumanan di impuesto cu ta generando mas entrada y nos ta wak esakinan ta mara na actividad economico y esai si ta algo positivo pa nos pais, ta winstbelasting por ehempel. A konosé un oumento di 38.3 mion florin mas ku aña pasá. A generá en total 248 mion florin na winstbelasting. Ku ta un suma hopi grandi i nos ta wak ku e trend aki ta bai sigui. Esei ke men ku nos tin mas negoshonan, negoshonan ta trahando sèn, dus nan ta winstgevend en bes di ta verlieslijdend, ku ta algu bon i positivo pa nos pais. Dividendbelasting ta kana man den man tambe, ke men si bo tin reservanan di bo di bo di bo profit, di bo winstbelasting, bo ta kere uit komo aandeelhouder, akshonista, bo ta haña eigenlijk e frutanan di bo trabou, for di bo dividend uitkeringen. Grondbelasting ma tambe konosé un aumento, 6.7 miyon kompará ku aña pasá. Eseinan ta òf propiedatnan ku no tabata registrá ku nos a kuminsá registrá òf kambionan den propiedatnan ku no tabata registrá ku nos a kuminsá hinka nan den nos sistema. E un di e driversnan grandi pa ku entrada ta keda nos BBO, BAVP, BAZV kobransa. E ta un kobransa di impuesto indirekto manera ku nos a yega di papia, diferencia entre cobransa directo cu un cobransa indirecto ta cu un cobransa directo ta cu bo mester tin bepaald bron van inkomen. No ta tur hende ta paga inkomstenbelasting, ta tur hende ta paga winstbelasting. Si bo tin un negoshi ta paga winstbelasting, si mi tin entrada di empleo mi ta paga inkomstenbelasting. Pero un impuesto indirecto Tur hende ta pag'é. Anto eseinan bo ta wak ku tin e kambionan internashonal i Aruba tambe a bin ta hasi kambionan geleidelijk aan, ta di baha impuestonan direkto, inkomstenbelasting manera mi menshoná awor ei, i hasi e transishon pa subi impuestonan indirekto kaminda ku tur hende ta paga, inkluso turistanan. Dus ora ku bo ta belast consumptie, ora ta kompra i benta di produkto, Tur hende ku kumpra òf bende ta ta karga e e transakshon ei ta karga BBO. Nos sigui papia over di diskushon di BTW òf un BBO. Tur dos sistemanan ta sistemanan di impuesto indirekto kaminda ku tur hende ta paga. I esaki a generá en total 318.8 mion florin pa kaha di gobièrnu. Esei ta parti di DIMP so. Pasobra duana, manera nos sa, ta kobra e BBO na frontera. Dus si nos add on, e ta yega sigur un 400 mion, casi 500 mion na entrada pa pais Aruba y esaki ta e impuesto cu bo bisa cu ta generando mas entrada pa nos pais. Dus si nos ke discuti un BTW, uiteindelijk bo lo ke garantisa e mesun suma di entrada of mas si ta trata un cambio den e sistema fiscal. E Departamento di Impuesto a registra un aumento den entrada di primanan pa seguronan social. ASVB a subi cu 22.2 miyon florin, alcanzando un total di 392.9 miyon, mientras AZV a crece cu 10 miyon te yega 305 miyon pa 2025. Laga nos Asina ta indiká direktor di DIMP, Luann Gomez Peters. Departamento di Impuesto ta kobra primanan di seguronan sosial pa SVB, AZV. Esakinan tur a konosé un oumento di 22 punto un punto dos mion pa SVB, por ehèmpel, dus 392.9 mion na entrada. Pa AZV igual, un 18.5 mion mas, ku tambe ta ta suma un 315 mion na entrada pa 2025. Mi a komprondé di señor Edwin Jacobs ku ku nan ta kontento ku ku e sumanan aki mirando ku uiteindelijk penshunnan por wòrdu sigurá i e kuido médiko tambe por wòrdu sigurá. Nos departamento di turismo, ata, Tambe a konosé un oumento den nan entradanan di 12.3 mion florin èkstra kompará ku aña anterior, 130, en total 130.8 mion punto nuebe mion florin departamento aki a haña ku ta kobransanan ku Departamento di Impuesto ta hasi. Bo bisa namens derde, manera nos ta yam'é na hulandes. Dus e oumentonan aki ta oumentonan ku ta un kombinashon, bo por bisa, di e avanse ekonómiko, dus ku nos nos sektor ekonómiko ku ta e sektor turístiko ta ta ainda den un, bo a bisa un, ya, ainda ta bayendo dilanti. Nos ta konosé diferente developments ainda riba riba e tereno aki ku ta reflehá den bo kobransa di impuesto. pero tambe den eficiencia di Departamento di Impuesto. No? Y demas demas noticia, sospechoso di asesinato a yega Aruba tras extradicion y ta responde di manera grosero. Asina mes aki ta sospechoso Adrian Faya, sospechoso di a mata su tanta. El a yega Aruba riba e vuelo di Air Century y segun informacion cu apenas 18 aña el a comete e crimen aki den cas despues di a sconde e curpa den un freezer. Algun dia despues a bandoná nos isla. Ora e situashon wòrdu deskubrí, outoridatnan a indiká un búskeda internashonal ku apoyo di Interpol i e sospechoso tabata na Repúblika Dominikana, unda e mes a entregá su mes na outoridatnan despues ku a nota ku tabata tin un búskeda grandi kontra di dje. Despues a kuminsá un proseso legal entre Aruba i Repúblika Dominikana pa logra su ekstradikshon. I finalmente, reshershnan di Aruba a biaha pa bai busk'é i awe mainta el a yega nos isla. Na su yegada, ora ku prensa a puntr'é motibu di su akto, Fay a respondé ku ekspreshon ofensivo, loke ku mas ku klaro a kousa indignashon. E sospechoso a wòrdu transferí bou kustodia di reshersh pa Guayaca, miéntras investigashon ta sigui. E víktima, esta su tanta Luz Divina Paulino, tabata esun ku a trese Adrián Faya Aruba, Ku speransa di a dun'é un mihó futuro. I den otro notisia, Universidat di Aruba ta duna diferente oportunidat pa studiantenan por keda Aruba i hasi nan estudio. Importante ta pa e studiantenan sa kiko tur universidat ta ofresé pa asina no krea un debe pa bai studia den eksterior. Direktor di universidat, Suen Lee, ta konta nos. Swak e demandanan di nos komunidat. Awor aki nos tin kuater fakulteit, nos tin Academic Foundation Year, anto nos ta bezig tambe ku wak kon nos por kolaborá ku algun partner stratégiko. Un di e partnernan ku nos tin por ehèmpel ta HOH Academy, na unda ku na e momentonan kinanan nos ta kolaborando huntu pa asina tin sertifikashon na e momentonan kinanan pa un e continuous learning pa e nursing inanan i tambe nos ta bezig den gesprekkenan pa wak si Den futuro nos por amplia tambe ku e parti enanan ku ta enfermeria ku ta kontekstual. E parti hopi importante pa nos tene na kuenta ta ku Aruba tin su konteksto komo isla chikito ku problematikanan di nos mesun isla ke men e parti enanan tambe ta keda importante ku no ta dis un dis un opleiding dis un programa pero nos ta nos ta importante pa nos tambe ta pa krea e parti kontekstual na kiko ta nesesario pa nos komo isla. Na mes momento tambe tin manera por ta boso sa caba e NGO Academy cu ta cu ta tumando lugar awoki hunto cu nos Instituto di Governance and Leadership unda cu esey tambe idea ta pa sigui cu e parti di educa hendenan kico ta e governance, kico ta e governance code, pakico ta importante hendenan cu ta den bestuur di di fundacionnan pa sa. Locualnan locual cu ta importante pa por run un un bestuur, e por ta non-profit organizations, e por ta small profit organizations, sportverenigingennan, kico ta importante, kico nan mester sa, kico nan mester hou nan mes na dje como bestuur, pa asina nos por profesionalisa e veld einanan tambe, pa nos crea accountability. Ke men cu despues nan tin nan jaarrekeningnan ta bon, e bestuursledennan tambe ta equipa ku e konosementu nesesario pa por guia i transformá e e fundashonnan aki tambe na un nivel mas haltu i pa sigui krese. Tabata direktor di Universidat di Aruba, Suen Lee. Oyentenan recordando bo cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y tambe New India Assurance cu seguronan pa cas, auto y compania. Cuts and Curve habri for di cinco or di mainta te cu dies or di anochi y Subway cu shete sucursal rond di Aruba pa bo busca bo pan saludabel cu e balans perfecto di proteina y berdura. Nos ta bay un break. Keda ku nos, ora nos bin bek nos lo bai papia den nos notisianan internashonal tokante e situashon ku Merka i Iran i Israel ku a bai di akuerdo pa un paro di fuego pa dos siman. Subway. Saludabel y fresco, saborea un dushi sop, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French vanilla, Hawaiian hazelnut òf caramel butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishitá Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan ta ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens, nan ekipo di eksperto ta perkurá pa bo. No keda ku un bista nublá, bishitá Óptica Moderna awe mes, konvinientemente situá den kurason di playa. Óptica Moderna Aruba, bo vishon, nos pashon. Oyentenan nos ta bek recordando bo tambe pa bo pasa na Coffee Break pa busca bo coffee cu nan mes ta roast akinan na Aruba. Nan tin e machine nan. Dus ki nos ke men cu roast? Sei ke men cu nan ta trece e bonchinan di coffee akinan y akinan nan ta roast den e machine nan cu nan tin special pa haci esaki pa bo haya bo coffee fresco fresco. Y nan tin e di ocho diferente pais, depende di unda bo gusta bo coffee, bo por kisa nan sea di coffee di Brazil, Colombia, Guatemala, Sumatra, Java. Ta djis algun di esunnan ku mi por menshoná bo ku bo ta haña einan na Coffee Break. Ora eksakto, djesosori 34, mi ora faborito, i laga nos kuminsá ku notisia internashonal. Kuminsando ku ayera, presidente Donald Trump a anunsiá un paro di fuego di dos siman ku Iran, Suspediendo atakenan militar planeá despues di a risibí siguransa en kuanto e apertura di e Estrecho di Hormuz, segun informe. Ambos pais ta deklará viktoria den e guera. Bou di akuerdo, barkonan ta transitá den e Estrecho di Hormuz lo enfrentá un tarifa di dos mion dòler bou di un sistema di tránsito kontrolá, miéntras ku negoshadornan ta prepará pa reuní na Islamabad Djabièrna pa analisá e detayenan. U.S. President Donald Trump said he agreed to a two week ceasefire with Iran less than two hours before his deadline for Tehran to reopen the Strait of Hormuz or face what the president called the death of, quote, a whole civilization. The 11th hour agreement was the latest example of Trump backing away after making threats in recent weeks. Iranian state TV flashed an announcement claiming that Trump had accepted Iran's terms for ending the war. In a Truth Social post, Trump said the last minute deal was subject to Iran's agreement to the, quote, complete, immediate, and safe opening of the Strait of Hormuz. Trump also said Iran had submitted a 10 point plan, which he called a workable basis on which to negotiate. Crude oil futures fell more than 10% on the news of the ceasefire and a reopening of the strait. The waterway typically handles about a fifth of the world's oil shipments, but Iran had closed it in response to U.S. and Israeli strikes, sending oil prices spiking and raising the risk of a worldwide economic downturn. Minutes after Trump's post, Iran's foreign minister Abbas Araghchi said in a statement the strait would reopen, but in coordination with Iranian armed forces. Two White House officials told Reuters that Israel had also agreed to the two week ceasefire and to suspend its own bombing campaign. Iranian state media said talks, which have been mediated by Pakistan, would begin this Friday in Islamabad. I ku resultado di esaki prijs di zeta ta baha i akshonnan ta subi di biaha despues di anunsio di e paro di fuego. Oil prices dived and stocks surged on Wednesday after the announcement of a two-week ceasefire in the Middle East. U.S. President Donald Trump said he had agreed to suspend bombing and attacks on Iran and that a long-term peace agreement was in progress. Following the news, U.S. crude futures plunged as much as 16.5% to hit $94 a barrel. Asia's stock markets, which have been beaten down by war and soaring energy prices, saw a big jump. Japan's Nikkei index surged more than 5% by mid-morning. In South Korea, the benchmark Kospi index was up close to 6%. Global markets have been rattled since the US and Israel attacked Iran at the end of February, leading Tehran to effectively close the Strait of Hormuz. The six-week conflict has sent oil prices surging, with countries and companies scrambling to adjust to the energy shock. An analyst said that, quote, markets have been predicting that Trump was looking for an off-ramp in Iran. Today, he got one and took it. I den mas notisia, skucha e título aki, Trump ta bisa ku e lo por postulá su mes pa presidente di Venezuela i el a bisa lo mi siña spañó rápidamente. Presidente Donald Trump a broma di lo postulá pa presidente di Venezuela despues ku e terminá su di dos periodo na Merka, alegando ku e ta sumamente popular einan i e por siña spañó lihe. Sekretario di Estado Marco Rubio a bisa ku Venezuela eventualmente lo mester di elekshonnan liber i husto, mientras a destaká e rekuperashon ekonómiko di e pais komo benefisioso pa Merka. Resientemente Merka a kita e sanshonnan riba presidente venezolano Delcy Rodriguez, enfatisando ku e ta hasiendo un tremendo trabou i ta trahando bon ku Merka. Now with Venezuela, and we just so you understand, the people of Venezuela, they say if I ran for president of Venezuela, I'm polling higher than anybody has ever polled in Venezuela. So after I'm finished with this, I can go to Venezuela. I will quickly learn Spanish. It won't take too long. I'm good at language. And I will go to Venezuela. I'm going to run for president. But we're very happy with the president elect that we have right now, the the people that are running it. Laga nos bai na Brasil, un kaminda gruponan di indígena ta marcha na Brasilia kontra violashon di derechonan di tera. Alrededor di 7.000 hende indígena di 200 grupo a reuní na Brasilia pa protestá kontra violashon di derechonan di tera i tereno durante e kampamentu di Tera Liber anual. Lidernan a atvertí ku leinan nobo por debilitá protekshonnan i permití plantamentu, kapmentu di palu i minamentu riba tereno di indígena. Aktivistanan a enfatisá union bisando ku nan futuro i teritorionan no ta na benta. E investigashon ta mustra ku terenonan indígena ta mihó protehá, pèrdiendo solamente un por siento di vegetashon nativo durante e último dékadanan, kompará ku 20 por siento riba tereno privá. Apesar di algun akshon di gobièrnu pa revertí konsenshonnan, e preokupashon ta keda ku si e legisladornan ta sigui pusha polítikamente ku ta menasá derechonan di indígena. Thousands of indigenous protesters took to the streets of Brasilia on Tuesday. Wearing traditional attire, the demonstrators gathered for the 22nd edition of the Freeland Camp, an annual mobilization uniting thousands of indigenous peoples from across Brazil. This year, the focus was opposition to legislation they say threatens constitutional protections and puts their ancestral lands at risk. At the heart of the protest is the so-called time framework. The doctrine argues that indigenous groups are only entitled to the lands they occupied as of October 1988, when Brazil's constitution was enacted. As protesters marched toward the National Congress, banners carried messages like Our future is not for sale. For many leaders, the gathering is about sustaining a long-term struggle. It is important that the Freeland Camp takes place every year because this is a fight for our survival. Many indigenous people still do not have their lands officially demarcated, and invaders are encroaching on their territories. We need to stay organized in this union, exchange ideas, and share experiences. Brazil's Supreme Court ruled the framework unconstitutional in 2023, but in 2025, the Senate approved a constitutional amendment restoring the time limit. That proposal still awaits review in the lower house. International human rights bodies have also raised concerns, citing conflicts with global agreements. For protesters like Gilson Tupinamba, also an indigenous leader, the hope is that public pressure leads to concrete change. We have only ourselves to rely on. We are the ones who defend our own rights. The government will always stand on the opposite side of us. Still, we hope that the demarcation of indigenous lands moves forward so that we can better protect our territories, our people, our villages, our children, our animals, and our elders. Y laga nos continua cu nos noticia educativo di awe, titulo Social Media ta perde su brillo na Reino Uni. Adultonan na Reino Uni ta envolvi menos cu medionan social y ta birando mas cauteloso di plataformanan digital meimei di preocupacionnan tocante screen time y e impacto di scrolling sin fin riba nos salud mental. Esei ta segun encuesta di e regulador di medionan di comunicacion di Reino Uni, Ofcom. A haña cu e cantidad di usuarionan adulto cu ta interactua riba medionan social door di post of comenta a baha di 61 por ciento na 2024 pa 49 por ciento na 2025, aña pasá. E proporcion di adultonan cu a sinti cu e beneficionan di ta online tabata surpasá e risiconan a baha di 72 por ciento pa 59 por ciento durante e mesun periodo. E investigacion tambe a mustra riba un adopcion rapido di hèrmèntnan di inteligensia artifisial bou di adultonan, mas un kantidat kresiente di usuarionan empresarial ku ta buska side jobs den e kompania ekonómiko digital. E resultado di investigashon ta sigui e kaso di korte históriko di siman pasá na Merka, kaminda huradonan na Los Angeles a dikta ku plataformanan di medionan sosial ta deliberadamente adictivo y ta daña e salud mental di usuarionan yong. Y laga nos continua cu nos noticia positivo di dia titula E arte, scucha bon, e arte di bisa no. Sa que un arte. Tin bisa no, pero sí. Esta un arte pasobra no ta tur hende por bisa no. Kon pa bisa no na costumbernan, patronchinan y tur loke ku ta kita bo energia. Interesante, no? Wak. Bisa sí mucho hopi por bira un costumber. Hasta ora e ta a costo di bo bienestar personal. Y hopi hende ta bay di acuerdo cu cosnan djis pa evita di decepciona otronan, mientras cu trankilamente nan ta ignora nan mesun necesidadnan. Cu tempo esaki ta eigenlijk crea un peso interno. Costumbernan manera. Pensa di mas, of wanta duro na pasado, of buska aprobashon konstantemente por kita bo energia i kondusí na kansansio emoshonal. Hopi biaha e patronchinan aki ta pasa sin ku bo mes ta ripará te ora ku nan kuminsá sinti abrumador, pisá. Nan ta bisa drain. Dus, siña bisa no ta un paso importante pa protehá bo salud mental i bo salud emoshonal. E ta nifiká pone límitenan, rechasá loke ta sinti robes, laga bai loke no ta sirbi un propósito mas i nenga di redusí bo mes pa fit ku e espektativanan di otro hende. Bisando nò na pensamentu di mas, peso emoshonal innesesario i negligensia propio, ta permití espasio pa klaridat i pas. E ta yuda kambia bo enfoke pa loke ta importante di bèrdat. Dus, pone límite no ta egoista. Kos ta tin biaha nos ta, si bo bisa nò, kisas bo ta haña bèrgwensa di bisa nò òf bo ta bo ta pensa promé kiko e hende lo sinti si bo bisa nò. Pero esaki no ta algu egoista. E ta un manera Eigenlijk di respetá límitenan personal i mantené un balansa importante pa nos bida. Miéntras ku e por trese sentimentonan di kulpa, dus e guilty feeling na promé instante, relashonnan saludabel eigenlijk lo respetá e fronteranan ei, lo respetá ora bo ta bisa nò. Finalmente, bisando nò Na loke ta kita bo energia ta hasié posibel pa bisa sí na loke ta sostené kresementu, bienestar i autentisidat. Dus, bisa no ta un arte ku nos tur tin ku inkulká den nos bida pa asina nos por tin un salud mental, emoshonal i un balans den nos bida. Y ora bo subi caya percura bo keda den comunicacion y link up cu Seitar creando conexion. Y tambe Optica Moderna si bo ta sinti cu e bista cambia, e bril no ta sirbi mesun bon mas, pasa cerca Optica Moderna unda cu tin bril pa tur hende y servicio va va bo pasa bo cita awe mes pa asina bo por bai check e bista. Tambe CMB kòrda ku nan tin diferente branchnan rònt di Aruba. Nan tin e Noord Branch, Santa Cruz Branch, San Nicolas Branch i e Airport Hyatt. I un bes pa luna nan ta habri un di e branchnan aki ariba un djasabra. Dus bo por wak riba nan Facebook page, Instagram page pa haña sa kua ta e branch ku nan lo habri e luna aki. I tambe New India Assurance ku seguro di kas, outo i kompania, spesialmente personan ku kisas ta kambiando pa bai un mihó seguro pa bo outo. Bo sa ku New India ta rekonosé e porsentahe ku bo tin aktualmente na e otro seguro? Nan ta rekonosé esaki. Dus, bo por pasa na New India Assurance, hasi e kambio i keda ku bo porsentahe. I tambe Cuts and Curve habrí for di sinku or di mainta te ku dies or di anochi. Nan tin diferente pakete pa dependiendo kiko bo tin mester. Pa move pa e mihó vershon di bo salud, nan tin e paketenan aki. Anto bo por pasa einan i wak ki tur nan ta ofresé, pasobra nan tin variashon di mashin, lèsnan den grupo i trainernan kla pa yuda bo, asistí bo si akaso bo tin algun pregunta pa sa kon pa traka e mashinnan, kon pa hasi sierto ehersisionan. Cuts and Curve tin e pra bo. Oyentenan masha masha danki pa por a kompartí un bes mas ku nos awe djaranson ocho di aprel. Nos lo ta e mayan, manera semper, djes or di merdia aki mes na Kanal 90. Ku Desi trae kontrol i producer Karina Wever, ami ta Janirey Derks. Te mayan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 21 02 òf bishita cutsandcurves dot com pa mas informashon i oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèrdad? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta fásil mes! Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. The best artists in the world.